22. Going back. He is there to make the pitch. Dragging the third base. Shot, ground ball to Hammerstrow. Boy, that thing was stretched. Can't throw in there. Out number two. Yeah, and Colin will kick himself a little bit. That ball was powered. All four up in the zone. He got a swing at anything. Look. Watch this, that's a beautiful feed. Right to Colin Fry, and Colin Fry just, you see the hand, I think, kind of bothered him. The hand came up. Drops his elbow and lets that ball fly, but. Ground ball. McCaffrey finally not hit one of those moonshots. It's a laser to right field down the line. In that corner, and just couldn't get the relay. Haberstroh, ground ball to third. Catches it, takes his time, and then tries to really throw the ball hard, and he just got off the mound. We saw him having trouble on the mound, and Everly just cannot pick it over there at first base. That's going to sting a little bit. That's a big up. Kids.
job. Good job. Yeah. 69. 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